Ini review pertama gue di YouTube. Gue mau nge-review MKA11R Mechanical Keyboard dari Armageddon. Keyboard ini keluar di black switch, blue switch, red. Ini udah ada CD software, manual book, capulernya juga include. Udah ada di dalam box ya. Red switchnya, dia pakai red switch. Dia pakai red switch dari KO. Jadi bukan yang Cherry MX. Di belakangnya ada 3 jalur buat kabel buat keluar. Ya lu bisa pilih mau keluar lewat kanan, tengah, atau kiri. Udah ada rubber juga di pojok kiri kanan, atas bawah. Sekarang kita review lightingnya. Function key F1 sampai F5 itu buat gaming. F6 buat wave. F6 lagi sama kayak rainbow gitu. F6 lagi yang ketiga kalinya untuk radar efek. F7 kayak kembang api gitu deh. Nah itu lu bisa pilih efek yang F7 itu mau warnanya rainbow atau solid doang, satu warna doang. Mulai dari hijau, merah, kuning, ungu, atau putih doang. F8 snake effect. F8 yang kedua kali snake effect juga versi kedua. F9 lebih kayak Christmas tree deh kayaknya. Pencet lagi trail. Jadi apa yang lo pencet itu yang nyala tapi cuma bentar. Dan lo bisa pilih juga lo mau warna trailnya tuh solid satu warna atau rainbow. F10 itu breathing mode. Cuman kalau breathing mode dia tiap kali mati dia ganti warna. F11 buat spektrum, jadi dia ganti warna tapi nggak pakai mati dulu. F12 buat ngatur gimana aja yang nyala di settingan F1 sampai F5. Function key pakai tanda panah, lu bisa ngatur wave-nya tuh mau dari kiri ke kanan atau kanan ke kiri, atau dari atas ke bawah atau dari bawah ke atas. Ini kalau misalnya lampu di meja gue matiin, tapi lampu di kamar gue masih nyala. Nggak terlalu terang soalnya kalau pakai kamera. Tapi ini LED-nya emang terang banget. Ini softwarenya, ya lu bisa ngatur semuanya dari sini. Dari misalnya kecepatan si wave-nya atau transisinya, lu mau cepat atau lambat, berapa detik dan lain-lain. Lu bisa ngatur makro, Windows key on or off, atau lu mau warnanya apa aja bisa diatur situ. Ini typing test sound. Kesimpulan gue untuk range harga dari 1 sampai 1,2an ini keyboard oke banget. Selain dia mechanical, dia juga udah dilengkapin dengan RGB lightingnya yang bisa diotak-atik. Ya lumayan lah kalau orangnya bosenan kayak gue. Keyboard ini keluar 2 versi full kayak gue dan versi 10 keyless yang tanpa numpad. Juga bisa pilih yang keycapsnya putih semua atau hitam. Ya, sekian review pertama dari gue. Hope you like it.